Bienvenue, installe-toi confortablement, ferme doucement les yeux. Une belle histoire va commencer. Léo, le petit hérisson qui avait peur du noir. Dans une grande forêt, aux arbres anciens, là où la mousse tapissait le sol comme un doux tapis vert, vivait un petit hérisson nommé Léo. Léo était connu de tous pour sa gentillesse. Il disait toujours bonjour, partageait ses pommes et aidait les plus petits animaux quand ils en avaient besoin. Mais chaque jour, quand le soleil commençait à descendre derrière les collines, le cœur de Léo se serrait un peu. Car Léo avait peur du noir. Quand la lumière disparaissait, il imaginait des ombres étranges et des bruits mystérieux. Alors, dès que le ciel devenait violet, Léo se dépêchait de rentrer dans son terrier. Il roulait son petit corps en boule et se répétait « Ce n'est qu'une nuit, ce n'est qu'une nuit ». Un soir d'automne, pourtant, quelque chose changea. Le vent soufflait doucement et faisait voler les feuilles autour de la clairière. Alors que Léo s'apprêtait à rentrer, il entendit un petit bruit régulier. Tap, tap, tap. Léo s'arrêta. Son nez frémit. « Qu'est-ce que c'est ?» murmura-t-il. Malgré la peur, il resta immobile et observa. La nuit tombait lentement, mais le ciel n'était pas noir. Il était parsemé de petites lumières scintillantes. Léo leva les yeux et découvrit les étoiles. Il ne les avait jamais vraiment regardées auparavant. Elles brillaient doucement, comme si le ciel lui souriait. La lune, grande et ronde, éclairait la forêt d'une lumière calme et rassurante. À ce moment-là, une petite lueur vola près de lui. « Bonsoir Léo », dit une voix douce. C'était Mila la luciole, qui illuminait l'air de sa lumière dorée. « Tu n'as pas l'air bien tranquille ce soir », ajouta-t-elle. « J'ai toujours peur quand il fait nuit », avoua Léo. « Tout me semble étrange. » Mila se posa sur une feuille. La nuit est simplement différente du jour. Elle est faite pour ralentir, écouter et rêver. Elle proposa alors à Léo de faire une petite promenade. Ils avancèrent doucement dans la clairière. Léo découvrit des sons qu'il n'avait jamais vraiment écoutés. Le chant apaisant des grillons, le battement discret des ailes d'une chauve-souris, le souffle tranquille du vent dans les arbres. « La nuit parle doucement », dit Mila. « Il suffit de l'écouter. » Peu à peu, la peur de Léo se transforma en curiosité. Ses pas devinrent plus sûrs. Il leva la tête, observa les étoiles, respira profondément. Quand il rentra enfin chez lui, Léo se sentit calme et rassuré. Il s'installa dans son terrier, écouta une dernière fois les sons de la nuit et sourit. Finalement, la nuit n'est pas effrayante, elle est douce, murmura-t-il. Et ce soir-là, Léo s'endormit paisiblement, enveloppé par la tranquillité de la forêt. L'histoire est maintenant terminée. J'espère qu'elle t'a plu. Si tu as aimé, n'hésite pas à t'abonner et à mettre un petit like. À très bientôt pour une nouvelle histoire.